Thakkrang lo neli alangtum aphan akoi pipe. Thangnat lamdon kachetok ave, council asor thang along le. West Karbi Anglong, Langpi Hydro Project dolo, council pen lamdon kachetok ave, thangta atum ave longdunde. Sita, non ke kipiji ke ladak, chiri suri hini dak doji, lata tokjir pen do, lake kejor kali, isi a-lease ahisap si piji, lapen dak longlo pulote, revenue longlo pulote, voreng avarsai ta longji dak, bang 10000 atum aphan voreng avarsai pilongji, lapen ke, laso revenue longlo pulote, ilitum adon tin Orunodoi kipi ason, 1550 lason chiklo ke, 8000 lo ita ema to 8000 pabo Orunodoi pabo ke. 8000. Ei 20 tarik ke huma pabo lo. Lapen ke, lake thom a-project success lo pulote ningkan kethom aphi ke, adon tin council penta, emethang akeng emethang kacharjapji aphan, achiklo vang, 5000 council penta sakuri ave atum aphan pipon unji don vang etum nang. Adon tin, non Orunodoi kelo. Nangtum hadak dam nangne, office dam nangne, office dam nangne. Lapen ke nangtum, haladak bank along kedam nangpo, poisa cholai nangpo. Je nangtum sakuri system kali, Orunodoi ason thotlo. Nangtum account, nangtum alongsi nanglepo. Laso avarsai nangkeperap longledetji aphansi non Congress, APHLC atum ke nangkakham kedun. Lapen ke hok hepin pin alam rat aphan kachobai don nanglitum. Lasi pini nangtum aphan neli nangthan dakji, kejor kali, je nangtum aphan longle phela katore sakuri bakuri kave atum aphan kerapji avarsai aphansi laso project ke kipi don nanglitum, nangtum aphan labai dak parsa pen thanlo. Don nanglitum, itum ning isipet pen longte.